Beintean a bhiodh anns a' Chuiltheann, cruth-tìre measach an Eilein Sgitheanaich. Seallaidhean a tha air spionnadh a thoirt do chompanaidh a bhuineas don àite seo. Is mise Roy Robertson agus seo an companaidh agam. Thòisich mo bhràthair Seumas an companaidh anns a' Bhràigh ann an 2006. Mar a h-uile bràthair, bidh sinn a' trod uaireannan, ach a' mhòr-chuid bidh sinn a' faighinn air adhart glè mhath. Seo am bùth-obrach. Nuair a thòisich sinn an companaidh, bha bùthan san eilean gun reic coinnealan a' dèanamh fada air falbh, agus smaoinich sinn gum biodh e nas fheàrr a' dèanamh coinnealan bhon àite seo. Agus na fàilidhean bho lusan. Seo am bùth a tha sinn a' reic na coinnealan. Seo am fear as fheàrr leam, vanilla agus fig. Hello? Duine sam bith an seo? Hello! Cha robh mòran airgid againn nuair a thòisich sinn, agus cha robh e furasta ionad obrach a lorg. Gu fortanach, thug bràthair mo mhàthar dhuinn bothag anns a' chroit aige ann am Bràs, agus ann an sin thòisich sinn an companaidh. Seo an àite as fheàrr leam. Seo àite fiosrachaidh mo chompanaidh. 'S iomadh neach òg a tha a-nis ag obair ann. 'S e neach-frithealaidh a th' annam san taigh-bìdh. Thòisich mi sa Dùbhlachd an-uiridh ach tha mi air a bhith ag obair an seo gu ceart bhon Diùbair. Tha mise ag obair sa taigh-bìdh còmhla ri Willow. Tha mise ag obair anns a' bhùth-obrach, nuair a tha òrdugh a' tighinn a-steach air-loidhne, tha mi ga fhaighinn deiseil airson a dhol anns a' phost. Ged a thòisich iad san Eilean Sgitheanach, tha an companaidh air fàs le sia bùithtean aca a-nise. Tha ceithir sa tìr-mhòr, ann an Dùn Èideann, Glaschu, Inbhir Nis agus St Andrews. Agus tha dhà san Eilean Sgitheanach, ann am Port Rìgh agus an Àth Leathann. Tha sia gu leòr, tha sinn trang gu leòr a-nis. Tha sinn a' toirt obair do dhaoine san sgìre agus a' cumail daoine òga san eilean. An toil leat a bhith ag obair airson Seumas is Raoul? Tha e all right. A Raoul, a bheil thu ag èisteachd ri sin? Tha, tha, gu dearbh. Tha mise gu math ùr, dìreach thòisich mise am mìos mu dheireadh, agus tha a h-uile duine air a bhith cho fàilteach agus cho càirdeil, agus tha sin sìos dhaibhsan airson 's e àite-obair acasan a th' ann. Seo an cafaidh. A bheil duine ag iarraidh cofaidh? Tha an togalach seo ann am Port Rìgh fosgailte fad na bliadhna. Tha tòrr àite ann an Eilean Sgitheanach dùinte sa gheamhradh, ach tha sinn fosgailte fad na bliadhna. 'S e àite airson daoine tighinn airson cofaidh is cèic agus craic. Abair film. Uabhasach math.